Mamelani ke bantwana bam. Sibona imizobo mos phaa ebhodini, andithi? Yes. Umzobo wantoni kanene lulapha ebhodini? Imbiza yesiXhosa. Sithini kanene igama lembiza yesiXhosa? Ngunopotyi. So make sijonge unopotyi omnye phaya. Ngubani umntu ozasosibalela le milenze? Yiza kungawo asibalele le milenze kanopotyi omnye apha ebhodini. Niyamva kungawo? Khwaza kaloku nontonto. So mithathu, uthi kungawo imilenze kanopotyi wethu phaa mingaphi? Mithathu. Enkosi ke gel, hlala phantsi ke mntanam, enkosi kakhulu. Right. Then xa sisongeza oonopotyi bethu ke ngoku, masithi oonopotyi bethu bathathu, ne? Sithe unopotyi omnye unemilenze emingaphi? Emithathu. Oonopotyi bathathu ke ngoku, izawuba mingaphi imilenze yoonopotyi abathathu? Oonopotyi bethu bathathu baphela apha, izawuba mingaphi imilenze yethu? Izawuba yi-9. Ngoba nomntu ozasikhonfemela loo nto phaya, khasibalele phaa. Bathathu baphela apha. Okay. Right, niyayibona iyacotha lena indlela yobala mos, andithi? Singabala njani ngokukhawulezisa ke ngoku? Ngonontathu, singabala ngonontathu. Sibala njani ngonontathu? Ha-a, ha-a. Masiqale phaa sibale ngonontathu, sikhawulezise ke ngoku. 30, ne? Niyayibona ke ngosiyakhawulezisa kasibala ngonontathu phaya, kodwa ngelaa xesha besibala ngononye besicotha phaya. So sizawuqhubekeka ke ngoku siyobhala ezincwadini zethu.